Ini tu pini labang so a topic pini kasi than nangji la ke Ahirjume kelong nangji aphuthak sini li than nangji Ahirjume puharmu ke bojar Bethesda long da mathai we ehe me thang da long athai we habit Bethesda long athai we bang apir Bethesda long athai we blessing puharmu ke kopi ne dukan Bethesda long da mathai we pharmacy Bethesda long da mathai we Ahirjume puke monbit along pen long muwe blessing puharmu ke isi abor isi ador ke sopi Ahirjume blessing puharmu ke monit along ridamamat long dam lok po pita kali poisa de kokamat chunam thudet machibitan po pita kali poisa ve pinamat long thu thedet po pita kali arjilang nu umat long on dedet putakali ahem duk umat long don dedet putakali Ahirjume api ahem pu Ahirjume amalik lake ilitum hem pu Yesus Kristo hello praise the Lord alangli hello Ahirjume kipi ahem pu lo lasi Bible long ketok atumi het tanilitum Ahirjume lam chethan lo Mizoram apirthe arnam Ahirjume chini penaga posi arnam Ahirjume palukson se 100% arnam long ke do Ahirjume Mizoram miju atum arnam long chuhang amalong lo naga tumta Ahirjume arnam long chuhang amalong lo la so Ahirjume palukson se Meghalaya chumang tumta arna malong Ahirjume hang mal so Ahirjume long long palukson sedat itu Karbi Anglong long ke Ahirjume arna long pen kilong Ahirjume buke penang penung long ledat at setame Ahirjume ke Karbi itu manhalo nang ke kloceng lo chodeng dun thek hedat lo Ahirjume blessing puharmu ke Karbi itu halo miju tum penapar naga chomang tum penapar kuki mar tum penapar Christian ke manceng mate hempu Yesus Kristo abirta karjulong ceng arna malam ke deng dun ceng ke Karbi tum hello seta Karbi tum ke mikir okora cithang dang dan mati di okora ong mat arna Ahirjume chudeng tek tedar mat nagalen toyui nitum ke Ahirjume nang neho virdet nai pune pine kilio polo hai kilio arleng bor kelong puge asaram theta dula abor long lokta akam chopet de thek that chini ne that amat Ahirjume pi Nagaland to jui Mizoram to jui Meghalaya to jui kuki tum phan hodai kok mar tum phan hodai kok mat bang ching thur baret ili Karbi tum ke non anta ehem ave irit ave kiduk Ahirjume si toy tang jui lo penaga posi munira long ke ison mai son donang kok yi hoi tu Ahirjume donang kok yi la sinon Karbi tumang bong Karbi community ang bong ke arnam Ahirjume doseta kompik lo ador ke komabang do kolo ador ke so Ahirjume abang avedalo la so posi tum Karbi tum Christian le doseta ning duk ning oi mekri meglang kaciru e mahang ing tingku ke chulong le kijunong le e hem arpong non antaning kan paro seta e hem arpong krep ring bom lang e long le pilang bang akai tenang cerai bom lo la pen Karbi akai vir bom lo ya atema Ahirjume api ilitum citur jor